Koj tus niam tij koj tsis xav deev thiab. Twb tsis pom tau li os. Luag twb tsis pom tau li, luag li nkaus tiag. Mob them os, ntuj, them os, ntuj. Koj kwv tij tu tiag. Ntaus, koj txhob ntaus koj mog. Twb ntaus li. Ua no xwb. Ntsej muag li. Yog li koj ua li koj raug ne koj no ne lauj. No vượt qua rồi chứ không phải là như này không phanh nổi đâu. Saj laus lawm. Tsis yog tus hauv mov viav, tus saum neej. Tus hauv neej lawm. Ib sim. Tsis ua cas, tsis tau tus peb. Tsis ntaus ntsws koj no ne. No xwb maiv tau tuaj ces lwm cas ob tug qaug ntau xwb ces yog xwb mas. Yus Pob, koj quav yeeb ne yog koj khuam lub nab nyiaj lub tag kis. Yus Pob quav yeeb, Yus Pob khuam lub nab nyiaj lub tag kis. Nkauj Zag, es tsis yuav lub kawm koj nyob mas, lam ob moos los? Tas tsis ncu muab nqa mus tias. Trường sinh bất lão, koj laus. Yus haj yam tsis txawj laus li hos. Ua ntawm no tsis pom kuv kab. Tsis pom, kuv nyob no xwb tsis pom. Nyob no xwb. Koj Zag, kuv cem cem koj, koj mus ev tawg puas yog? Kwv. Yog pem. Kwv Xyooj Lwm, nws twb tsis yog lawv poj niam, lawv yeej tsis xav pab li os. Kav liam os. Nyob zoo na, kuv yog Tsheej Muas Production na. Tsheej Muas tias tsis paub ne. Tsheej Muas, Tsheej Muas, Tsheej Muas li thiab. Tsheej Muas tsis paub ne. Tsheej Muas, Tsheej Muas, tsis paub ne. Yuav npluav ob peb laj peb laj kuv li tiag. Yog peb. Koj yog poj niam xwb ces koj muab kuv pab koj ev os. Kwv tij, koj yog ib tug poj niam xwb koj ev tsis tau tej hnyav hnyav no cia kuv mam pab koj ev os. Sawv kuv mam pab koj ev no. Ua ces cev ib yam kws tsis txhob tog tog, koj txhob tog tog kuv kuj txhob tog tog koj, ua ces ib yam tag tag na nab qab. Kuv muab nws tshawb tawm ne. Nws tsis kam kuv muab nws tshawb tag tshawb tuag ne. Tseev kaum tig ces khaum cas ib sab ces. Yog peb. Ua li ko nkaus mas. Yog peb. Tsis tau zoo. Niam tij, ces kuv pab koj ev, koj yog ib tug poj niam xwb koj tsis muaj zog ev tej hnyav hnyav no. Sawv kuv mam pab koj ev no xwb mos. Ces zaj nyob tas, yog qhov kws has tsis tau qhov kws tas tsis pub los ces. Tsis ua cas niam tij, has tsis koj fais tib nas tij, tsis ua cas niam tij, koj yog ib tug poj niam xwb hnyav hnyav koj ev tsis tau, sawv kuv mam pab koj ev no xwb. Yog peb. Tsis ua cas niam tij, hnyav hnyav koj li, koj yog tus poj niam xwb ev tsis tau, pab koj ev, sawv pab koj ev. Xyooj Lwm twb los qaug. Koj ua no koj ces koj cov tub sab pem pab a li thaj xwb. Tsis Lwm hab tsis npaum kuv zab. Ob, peb. Zab nkag tau los zab, Xyooj Lwm txhob koj, koj nyob los puv mas Xyooj Lwm. Zaum hlo koj, tsis zam tub sab pem thaj ces sawv. Hais viết cống như thế chứ không biết cống thì. Cái kiểu cống kiểu không dậy nổi đâu. Yog li, yog peb. Koj ib thawb tuaj mas Zab. Yog, txhob qw li kuv pim. Yog peb. Tseem luag, yog sawv kag tseem luag quav li os. Koj kuv kag sawv kag los tseem luag. Txhob luag koj haus viam ne. Sawv tsees, tsis yug sawv tsees ces loj, txhob luag li. Yog peb. Nqa tuaj no no kuv lawv neb tsis paub tias cov niag ploog ploog na, tuaj mas tej tsho xov loj li loj, cov niag loj tuaj tsis muaj tsho xov li os. Yuav pov quav yeeb tab yuav pov khuav nab loj loj. Xyooj Lwm zoo nraug, Xyooj Lwm yeej zoo nraug. Nyob zoo Tub Looj tus niam yau. Zoo nkauj kawg tab los ua kuv tus tub tus niam yau lawm. Looj ces pab cuj pab cuj Looj. Hnyav hnyav Xyooj Lwm lawm. Koj me ntsis nyob tsis zam, mus tsev me ntsis tsis zam. Tab twb Koj zam, koj txiv tag txiv koj los, koj tus kwv koj tseem xav deev thiab yog? Tseg mus, ib los muab tsis muab mam hais os. Koj tus niam tij koj tseem deev thiab los? Tseg mus koj. Lwm twb qhov qeej. Mus tim ko, yuav sij muab dais pab ntsa sab nram no, hauv tsev. Kuv tus niam tij koj tseem muab tsw kav deev thiab los? Saib muag. Koj zam. Ib hu li ob pliag kuv mus, ib rau koj nyob, niag noj siab phem. Laus, koj kom kuv coj Nkauj Zag tuaj li cas na? Koj twb tias tsis pom me ntxhais Nkauj Zag no es kuv thiaj tuaj nug mas. Es nws tsis nyob hauv tsev los? Hauj lwm, ib yam nws twb tuaj iab mej rau tsev. Laus, koj yuav hais dab tsi li ko na? Koj tuaj nrhiav pem tsev koj yeej tuaj tshawb tsuag, twb tsis yeej tsis muaj Nkauj Zag nyob pem tsev tiag li, kuv thiaj tuaj nrhiav seb puas pom los mas. Cas koj yuav hais li ko na? Es hais li ko kuv tus me ntxhais Nkauj Zag tsis nyob hauv tsev los? Niam, kuv ev no na. Niam, yog